Azul fell-awen. Azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul i waytmaten-nneɣ. Donc, leɛca, teẓram akk times-nni yekkren lǧiha n Iferḥunen. Attan tensa, d'ailleurs, s-nniɣ akk i les jeunes, bravo. Les pompiers-nni yellan diɣ, as-nniɣ bravo. Dɣa msakit sufella la dalle i nsan. Ɣelqen akk sufella la dalle msakit. Les pompiers qui n'ont même pas de moyens, normalement, ad sɛun des tentes bac ad steɛfun, ad sɛun akk des tentes, ad sɛun akk ttawil. Nekkni akka d adabu amesbaṭli. Donc, ɣef wayen i wen-d-nniɣ yumayna, ɣef la liste-nni n wid yemmuten irkelli, ad s-iniɣ ugad iqedcen ccɣel-agi, ad s-iniɣ aɛṭikum ṣṣeḥḥa, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Donc, nesɛa, ceɛneɣ-d kra. Alors, nesɛa Ḥamituc Azut, nesɛa Misṭafa Dawed, Larebɛa n At Yiraten, Nasira Ḥusini, Ɛin Lḥemmam, Micli, Karim Ṭawec, Ṣaraḥ Ben Salem, Qasi Ɛadel At Yanni, Muḥend Waɛli Abdic, Rabaḥ Slimani Micli, aqcic-agi, bébé-agi amecṭuḥ, ur d-nettader ara isem-is, Yasmin Cennan At Yanni, Murad Amalu, Ḥakim Ɛabed At Yanni, Ɛmer Amalu, aqcic amecṭuḥ, c'est un adolescent. Meqqran Amalu, kif kif. Ɛacur Iɣmurasen, Maǧid Ḥemmu, Micli, Ǧuher Ḥemmu, kif kif. Ferruz Iɣmurasen, née Lumi. Amina Taɛzibt. Salim Farux. Ḥakim Ɛellac, Ilula Umalu. Ḥusin Barac, Ilula Umalu. Ɛebdennur Ḥawec, Ilula Umalu. Aɣilas Ben Saɛd, Ɛẓeẓga, Iɛeẓẓugen. Buǧemɛa Barac, Ilula Umalu. Ḥamiduc Azut, Ilula Umalu. Donc, han déjà, on commence, ccɣel-agi déjà yelha, bac akken lɣaci akk ad ẓren. Kunwi, il faut enregistrer ça, marquit-ten akk. Donc, ɛasset iman-nwen, parce que d'après akka i d-ttawḍent akk les informations, i k-qqaren ad tceggiɛen les drones, ttqiren des capsules, ansi ad t-id-ceggɛen les drones-agi, parce que un drone, akken i k-yenna Mass Aselway, ur yezmir ad d-iruḥ di Israël, ad d-yaweḍ ar tmurt taqbaylit, d lekdeb, ḥaca ayen i d-ceggɛen nutni, ḥaca ayen xeddmen nutni, ḥaca ayen sserwaten nutni. Alors, bac yella ciṭuḥ n usmekti. Nous sommes opposés à monsieur Ahmed Abdallah. Ce monsieur ne pense qu'à sa personne. Il prétend faire du socialisme. Ad d-nɛawed bac. Mais il s'est battu. Nous nous sommes opposés à monsieur Ahmed Ben Bella. Ce monsieur ne pense qu'à sa personne. Il prétend faire du socialisme. Mais il s'est basé sur le socialisme de Gamal Abdel Nasser. Il crée une classe pour brimer le reste du peuple. Il prétend faire du socialisme avec le comité de digestion. Il prétend faire du socialisme avec l'opération Cireur, avec l'opération reboisement, avec l'opération labour. Regardez ces montagnes qui sont devant vous. Les témoins les plus... Regardez s'ils sont labourés. Où il est l'opération labour ? Où il est l'opération Cireur ? Ces enfants que vous voyez devant vous ne vont pas à l'école. L'école, la plupart des écoles est démolie. La plupart des maisons sont démolies. Le gouvernement n'a pas pu faire face à ses responsabilités et à ses obligations. Il ne se réfugie que dans la stratosphère de la haute politique. Ils veulent libérer la Palestine arabe. Ils veulent envoyer des troupes en Angola. Ils veulent envoyer des troupes en Mozambique. Et l'Algérie, elle ne fait que 12 millions d'habitants. Et à ce moment-là, il y a 12 millions de gendarmes qui entendent des voix. Et l'armée du colonel Boumediene. Et l'armée du colonel Boumediene ? Le colonel Boumediene, ce que je peux dire de lui, c'est un petit intellectuel venant de la mosquée du Caire. Il a fait sa révolution au Maroc et à Tunis et rentre avec le canon, les canons, les divisions que le peuple qui a lutté ici a gagné pour casser avec les mêmes canons le reste de la population qui a libéré le pays. Je le jure devant Dieu et ses hommes que nous déposerons ces armes et cette tenue de combat que par l'installation des principes démocratiques et justes. Aucun. Vous êtes soutenu par la population. La population est derrière la démocratie. Ils aspirent à la liberté et à la démocratie. Ils haient le pharaonisme ici. Il n'y a pas de pharaon chez nous, il n'y a pas de Ramsès II, il n'y a pas de Gamal Abdel Nasser chez nous. Ici, il y a le peuple. Est-ce que vous croyez que vous pourrez tenir militairement ? Si l'opération Châle et l'opération Jumelle ont échoué en Algérie, si l'armée française, dans son ensemble, la quatrième puissance mondiale, a fini par rebrousser le chemin, ce n'est pas les quatre morpions de Ben Bella qui vont tenir ces montagnes. Voilà. Donc, ad wen-d-rnuɣ yiwet ssinima nniḍen, ssinima gratuite. Ugad-nni yenɣan Ǧamal, wwin-ten-id Sidi Mḥemmed ad ten-sɛeddin di ccṛeɛ. Alors que les tribunaux, iččur ddunit, Larebɛa tesɛa tribunal annect n leɛǧeb. D acaṭu a winnat. Ils sont pas compétents. C'est incroyable. Iwacu tribunal-nni? Huddit. La Cour suprême, la Cour de Tizi Ouzou. Bon, nesɛa un tribunal, u nesɛa la Cour. La Cour de Tizi Ouzou, iwacu-tt? D tiqenṭert, d tiqenṭert. Nekkini, je demande au procureur général de Tizi Ouzou d'aller faire ses valises et retourner chez lui. Tu n'es même pas considéré comme un procureur. La preuve des choses qui se passent à Larebɛa n At Yiraten, et ils les prennent, les faire passer en justice à Sidi Mḥemmed. C'est incroyable. C'est incroyable, hein. Donc, fiha inna. Hein? Fiha inna. Avec نحن الآن مباشرة أمام محكمة سيدي محمد، وصول دفعة أخرى من المتهمين للتقديم أمام النيابة. Ɛla tura iǧadarmiyen i wacu nefɛen? Bac ad k-awin ar lḥebs, bac ad k-wten. Attan tilivizyu algérienne umi tenfeɛ. بن إسماعيل جمال. Ḥaca ar txessarin. للوقوف أمام النيابة. Mi ma tettɛeggiḍ, ah, raḥ jamais k-id-awḍen bac ad k-ḥudden. Voilà. Ha-t-an tura, tura wen-sfehmeɣ acuɣer. Président, akked prison, prisonnier, ttkumasin PR-nni kif kif. Un président, un prisonnier. Kif kif-iten. Tura wen-sfehmeɣ acuɣer. Walit tura tilivizyu, Lḥayat, Nnahar, Lbilad, Ckupi, arkulli, ha-ten ad akk ar Sidi Mḥemmed. Mi ulac-iten i tmes. Ha? Les journalistes-nni ṭṭḥanen, i k-yeqqaren rɣan lɛesker, rɣan les pompiers, point barre. I ccɛeb-nni d aqjun. 190 morts, a winnat. وصول أفواج أخرى من المتهمين في قضية مقتل جمال بن إسماعيل. Yerḥem baba-m, acḥal i m-fkan tura kemmini a rrxisa? A rrxisa teskiddibeḍ akka, acḥal i m-d-fkan? إذن يبلغ عدد المتهمين Alors, les gens, s'il vous plaît, ara wen-qqaren, ils sont en train d'utiliser un drone. Drone-agi, ma ad t-id-tesseɣlim s lfuciwat neɣ s yeẓra, sseɣlit-t-id. Ur k-nniɣ ara ma vive la Kabylie neɣ vive l'Algérie. U mačči d annect-agi nhedder. Ini-yi-d amek, i wacu-ten les tribunaux i xedmen? I wacu ils ont dépensé des milliards? Tribunal Iɛeẓẓugen, d acaṭu-nni, le deuil. Tribunal Larebɛa kif kif. La cour n Tizi Wezzu annect n leɛǧeb, i wacu-tt? Pourquoi dépenser de l'argent bac ad truḥeḍ ad tawiḍ un prisonnier ar Sidi Mḥemmed? Akken i xedmen akk i warrac-nneɣ, akken i s-xedmen même i Lewnis Ḥemzi. L'État algérien, c'est des terroristes, c'est vrai, c'est une mafia. D imakaren, d ixeddaɛen. L'État algérien, c'est pas un pouvoir légitime. C'est des assassins, c'est des meurtriers, c'est des criminels. Voilà, ssinima bla dṛahem, la BRI, a sidi. Yerna wigi msakit. Wellah ar tayaziḍt ma zemren ad tt-zlun, widak akken i d-wwin. Wellah ar tayaziḍt ma zemren ad tt-zlun. Walit ssinima, walit. Cufun nnas, la BRI, i d-iwwḍen. Aql-i d amɣar, sɛeddit-iyi-d, rebɛa, rebɛa ay d-sɛedday, ma tenfaka. Aw nuɣaleɣ d Rambo. D tipulisin kunemti, ya. Pulis n zzux, la tchitchi, bedragi. Ha? Ad tessiriḍ les langes-ik bac ad tesdragiḍ. إذن وصول الدفعة الرابعة من Na ddin n baba-m kemmini diɣen. D ajurnalist kemmini. D ajurnalist n Bubu. Na ddin imawlan-im. Ay yir la chaîne, iḥaraq ddin Ṛebbi n yemma-twen akk. Ssinima-nwen s yemma-t yemma-kum. S ccmayet. Ccmayet ifuḥanen, iṭeḥḥanen. Ah? Eh oui. Incroyable, ay atmaten. Alors, accusation fondée. Voici la vérité. Le moment est grave. Le pouvoir en place à Alger a initié un génocide du peuple kabyle avec toute cette terre, faune et flore. Il a choisi le feu et la communauté internationale en a désormais les preuves scientifiques. Le pouvoir en place a choisi de sacrifier la vie d'un jeune innocent de l'extérieur de la Kabylie pour créer une affaire de diversion. Tous les gens exécutants du meurtre sont des agents de l'État. La communauté dupe des montages vidéo d'une presse médiocre et incompétente. Pas loin de 200 brûlés vifs d'une manière préméditée, quasiment tout le bétail, les récoltes et une bonne fraction des habitations rurales ravagées par les incendies volontaires. Enquête internationale enclenchée. Les coupables vont répondre de leurs crimes. Partagez, s'il vous plaît. Partagez, s'il vous plaît. Donc, ay atmaten, wigi xedmen deg-neɣ afernas, xedmen deg-neɣ axeṣṣar. Llant leḥwayeǧ, llant leḥwayeǧ banent. Llant leḥwayeǧ banent. Banent, muqlet tura, mecki zemren ad awin un prisonnier akken i t-ttawin, am le président-nsen. Lami wen-d-nniɣ, prisonnier, le président, sɛan quelques points communs. D acu-ten? Un prisonnier, ma t-id-ssufɣen, il est encerclé par la police, ad t-yewqeɛ les gyrophares, il est protégé, ad tqeddmen abrid, les motards zdat, afurgun blindé, les vitres blindées, bac ur t-neqqen ara. Le président de la République, c'est la même chose. Alors que aqcic-agi, Ǧamal-agi, asmi t-id-ṭṭfen, anwa t-id-yeṭṭfen? Bon, ṭṭfen-t-id waḥed, ur ẓriɣ ara acḥal n kilomètres ɣef Larebɛa, anwa t-id-yewwin? D la police. Donc, c'est comme un prisonnier. C'est un innocent, mais il est prisonnier. Rran-t-id daxel ufurgu, c'est à eux de le protéger. Wigi, c'est un coup monté. Wagi xeṭṭen-as akk. Aw qbel akk ad teḍru teqsiṭ-agi, nutni déjà tout est préparé. Ad d-awin un hirakiste. Bon, nekkni ad nefk times, ugad ara yefken times. Ok, aql-aɣ ihi nruḥ ad nefk times. Kunwi, l'équipe nniḍen, pour détourner l'opinion publique, ur ttaṭṭafen ara anwa yesserɣayen times, ur ttwalin ara les capsules, ur ttwalin ara les hélicoptères, ur ttémoignin ara, awit-d un hirakiste, ad nɣet en Kabylie, parce que déjà il a beaucoup d'amis en Kabylie, il paraît que. Donc, anwa ad ufan d wagi, wwin-t-id. Ayen i d-yenna baba-s, ffren-t, ur t-id-nnin ara, ami uɣalen yessekfren-t-id, yenna-yak, xedɛen-t s laman, d nutni i t-yewwin, d nutni i t-yenɣan, d nutni kullec, wagi d baba-s i t-id-yennan. Donc, la complicité, la police n Larebɛa, ttekkin, tura yewweḍ-d ad txellṣem a la police n Larebɛa, parce que vous avez fait beaucoup de mal di Larebɛa. Aṭas, aṭas les jeunes i txedɛem s la drogue, aṭas, aṭas i txedmem ay police n Larebɛa. Vous allez payer, yewweḍ-d lweqt-nwen ad txellṣem. Anwa ara ken-ixellṣen? D leɛnaya n teqbaylit. Yerna ad twalim. Tura tewweḍ-d lweqt-nwen ad txellṣem. Tura ẓriɣ ad ken-mitin akk, ad ken-kksen akk. Wa t-fken ar Tinduf, wa t-fken ar, ad terwum lhemm. A ccmayet. Terwam tilawin i Larebɛa, ah? Ad d-iniɣ Rebbi-nwen, ah? Terwam akellex, ah? Terwam tijɛal, ah? Terwam asurdi, ah? Terwam akessel, ah? Quatrième AM, ad d-iniɣ Rebbi-nwen. Tegrem aqejjar-nwen, ah? Tegrem asebbaḍ-nni-nwen en cuir, ah? Tegrem-t, ah? Tegrem-t di Larebɛa. Mi tura ad txellṣem. Ma kra teččiḍ, ad txellṣeḍ. Ay yiwen ccmata. Ah? D tagi d lxedma. Safi ur txeddmem ara. Ah? Ur tezmirem ara même pas se protéger une personne. Tenɣam-t kunwi, txedmem la coup kunwi, vous êtes complices kunwi, umbeɛd tḍeqqrem-t-id i ccɛeb. Ah oui, ccɛeb umi tenɣam bac akken i diɣen taɣ-tessimsem. Ur tezmirem ara. Faqu. Faqen-awen. Actuellement, ak qqaren newweḍ ar 215 victimes, ay atmaten. Aql-aɣ 215 i yemmuten, i yerɣan di tmurt taqbaylit. Donc, 215-agi plus, xedmen zgelli daɣ les statistiques. Après, wen-t-id-ceggɛeɣ. N wayen yerɣan akk, tout ce qui est, ad d-nini, des petites entreprises, ama d ipulayiten, ama d lkuriwat, ama nehḍer akk ccɣel-agi. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, umbeɛd, ad nwali amek ara nexdem, les statistiques-nneɣ, ad nwali, ilaq ad nili neḥrec ula d nekkni, ad nissin, akka ad xedmen les jeunes-agi, la liste-agi, déjà atan, qrib une vingtaine de personnes i sɛiɣ dagi, cwiya, cwiya, xaṭer ilaq ad nxedmet, amek i qqaren akkenni, les statistiques normales, ayen yellan di yella. 91 accusés. Plus de 91 accusés, alors que llan settin, tlata i t-yenɣan. Tlata yid-sen daxel ufurgu i t-yenɣan. U ayen nniḍen akk, ayen nniḍen akk, d la faute n widak i t-yenɣan, d la faute n widak i t-id-iḍeggren. Ayen nniḍen akk, ad t-sbibben ar wiyaḍ. Wigi nniḍen akk, c'est normal. Leḥrara. Leḥrara-nni, ttwakelxen, c'est normal. Azul fell-awen akk, azul a gma, ṣḥab lqahra akk, azul fell-awen. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wigi i ɣ-ttabaɛen. Ar ticki, ma yella wacu yellan d ajdid, ad nexdem un live. Tanemmirt-nwen, ad d-rnuɣ kan yiwet lḥaǧa, ur ttamnet ara, la Nnahar, la Lbilal, la Lbidad, la Lmeqruṭ, la Lbaqlawa, la akk tilivizyu-agi d-snulfuyen akkagi, d nutni i ten-isselḥuyen. Ur ttamnet ara, parce que twalam acu yeḍran di tmurt taqbaylit, y a aucun journaliste, y a aucun journaliste. Rnu-yas, je lance un appel aux intellectuels-agi nesɛa akkagi, ad ken-ihdu Rebbi, nṭeqet-d, ffɣet deg ixemǧan-nwen. Ffɣet deg ixemǧan-nwen. Mačči ad teffrem, umbeɛd azekka ad tkumaṣim ad teffɣem imir, ad d-tawim akk lfransi-nni-nwen, ad d-tawim lluɣa lɛarabiya-nni, ad tkumaṣim ad theddrem. Ffɣet tura. Et c'est le moment. C'est le moment de réagir. Nesɛa les intellectuels. Tanemmirt-nwen.